Atleta Kénia sai vensedór iha eventu Dili Internasionál Maratona. Entretantu, atleta nasionál Felisberto de Deus okupa iha terseiru lugár. Tolu, three, rua, two, ida, one, go! Good luck, everyone. Eventu Dili Internasionál Maratona 2022 ne'ebé organiza husi Gabinete Prezidénsia Repúblika, realiza ona iha sábadu ne'e. Iha korrida kilómetru 42 kategoria internasionál, atleta Kénia Anderson Saitoti Seroi mak sai primeiru lugár. Segundu lugár nafatin okupa husi atleta internasionál Kénia. No atleta nasionál Felisberto de Deus okupa iha terseiru lugár, hodi sai mós vensedór ba klase nasionál. Felisberto agradese ba prestasaun ne'e, no prontu atu hala'o nafatin preparasaun ho másimu liután atu sai primeiru lugár iha futuru. Di'ak, hanesan atleta nasionál, ha'u sente orgullu no kontente, tanba ha'u bele hetan terseiru lugár iha eventu internasionál ida-ne'e, no mós primeiru lugár iha eventu nasionál nian. Ho inisiativa Prezidente da Repúblika nian, ne'ebé mak loke reativa efikás fali eventu Dili Internasionál Marathon ida-ne'e, fó motiva tebes mai ami atleta nasionál sira atu fó motiva nafatin mai ami atu treinu nafatin, atu nune'e bele reprezenta ita-nia rai doben Timor-Leste ida-ne'e, la loos iha Timor de'it, maibé ba mós iha eventu internasionál sira rai-li'ur. Entretantu, atleta husi Kénia, Anderson Saitoti Seroi, kontente bele okupa iha primeiru lugár, maibé nia mós sente difikuldade ho klima ne'ebé manas. I'm feeling good and I am very happy for today because I win this race. So it is not easy because it is a hard course and it is very hot. So I try to do my best and I like to come again next year to try again. Yes, it is very hot. That is why I try up to 30 kilometers. I see it is very hot. That is why I try to reduce my pace to finish easy because it is very hot. Hydration is very high. Iha korrida kilómetru 42 ne'e, atleta sira fó volta dala rua, ho rute husi Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, ba Rotunda Prezidente Nicolau Lobato Comoro, ba Praia dos Coqueiros, Metiaut, no volta mai Colmera, hodi finál hikas iha Palásiu Prezidensiál. Eventu Dili Internasionál Maratona edisaun ne'e kompete husi atleta husi nasaun tolu, mak hanesan Kénia, Indonézia, no uma-na'in Timor-Leste. Zé Guedes, Judas Magno, reportajen desportivas. Hai, telespetadores, atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.